Hello guys, how are you? Today is my first day walking in the street challenge. Let's do it. Let's go and do it today. Just trying to make myself healthy. Hey, ndiyakufuna ukuba healthy. Sincedisane nokufunayo makandijoyine guys. Sibe pha endleleni senze le challenge and siza kuyiwina. Ndi-invayitha wonke umntu, masizeni guys, masizeni, masizeni, masizeni. Let's do this. Let's do this. Yeah. And the sun is setting here. I'm just arrived from work. Yeah. Sambeni. Hambe nam. Ndihambe nam, ndiyani-invayitha nonke. Sibeni pha. Hey, masibeni pha. Mema wonke umntu apha emhlabeni, masibeni pha. Senze le challenge. Walking challenge. Sun. Nimema kaofela. Nkosini ke ne ngokundijoyina, ndiyabulela. Thank you very much.